وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والشكر لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar cukriya. Añáráre Allar góror mazé Allah tabaraka wa taalar yad zikir goríbolla toufik diyé de yián. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar doros óiye de ibá cónibaijja doros, mubarak doros. Kiyólla mubarak doros de? Kuran Córifor mutaallik de hétolla. Kuran Córif Allah tabaraka wa taalaye nazil goijjé de, héçe Allaye ziyán niki añárar faida asé yián zikir goijjé, ziyán añáralla buli gunári asé, nuksani asé yián boyan goijjé. Tóile añára Kurane zeén hoór eéngorí soli zaidde óile hámica kamiyabir mazé tákiyum. Kurane ziyán hoór añára zodi yiánor mazé así de óile hámica lafot tákiyum. Hétolla buli añárattú Kurani doros iín muhím de añáralla buli ar. Kurani doros añáralla buli muhím. Kuranor tofsiri doros de aziya, hétolla hoódde ibá bicí boro hoitta doros. Kiyólla? Kurani tofsiri doros de hétolla. Aziya añára doros Suraye Maidat hoddúr aiyóre foóñssi giyé añára. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ó imandar banda ókkol, iman ainno de banda ókkol, dilor mazé iman raikkó de banda ókkol, mumin buli dawa goró de banda ókkol. Mumin bandaye, mumin banda hoódde manúic ibáre kiyólla? Insán musolman loi kafer loi ki loi forak? Allaré biccác gorá loi forak, no? Tóile zodi añára mumine musolmane Allaré mani, biccác gorí, zobane yián hoiyóre nuwassi no foridde óile, zobane yián hoiyóre burai hórafir mazé dhub mari roiyé de óile, añára hoddúr mumin, hondilla mumin? Mal kinto zaile añára hámica bazaror mazé Jafani wá tuwai. Kiyólla? Hoóde moónga óileyo Jafani wá lo. Kiyólla? Mozbut de hétolla. Tóile mal besa kinar mazé mozbut gó tuwó de óile, muminor mazé yó bála wá ká no tuwó? Hétolla ó bái, ainol Allaré sóiyi gorí ador goró. Dilor mazé endilla ano. Wallah, dilot yián aile tuñí incáallah Allaré razi gorí faribá. Ó Allah, añí tuáñre ador gorí. Tuáñre ador goré de banda ókkolore añí ador gorí. Tuáñre ekka dawot de de banda ókkolore añí ador gorí. Kurani háfez ókkol ítarare ador gorí. Kiyólla? Allar kalamor háfez ókkol de. Hítara rasta fura ajib ajib hoto manúicor baáre giyé manúic guccá no óiyo. Daiman háfez ókkolor bonnai goré de. Óde háfez fuainde ki gorór dekkóne. Toi dana besé de ítara hotáka kessú no hoór, pidha hábi de tállane. Córab besé de ítara hotáka kessú no hoór. Óde háfez fuainde en gorér, háfez fuainde en gorér, háfez fuainde en gorér. Yakfihim, hítara sinar mazé Kuran hefzo gorí raikké. Tuáñralla buli hóraf óileyo bout bála. Ebbere dhairek gumra roi tákto na bála no ni? Tóile ó bái ainol, Allar Kuranore ador gorí de hétolla buli añí háfezore ador gorí de. Kiyólla? Hubban fil Quran, wa laysa hubban fish shakhs. Manúic ibáre ador gorí de no. Saiya moto aijja mosjid finni de, háfez ókkolore ador goitté ne basi basi loiba hodún no. Háfezor ador gorón mani Kuranore ador gorí añí. Tóile Kuranor hefzo goijjé de ítare ador gorí. Kuran loiyaré dawot de íbare ador gorí. Kurani dawot de dinore ador gorí. Elomore ador gorí. Córiyotore ador gorí. Kiyólla? Gujjé añí Allaré ador gorí de hétolla. Hétolla yián gujjé. Allah tabaraka wa taala hoódde añáráre, يا أيها الذين آمنوا. Tóile ehón ayat ibá bicí hotá raziya. Wallahi ayat ibá mosjid aijja ek mac ólla tortib ói giyé de, ayat tuli de ayat ibá. Iyót hoiyúm de yiánor honó ettefak nái añárattú. Añárar ettefak hondilla silsila soli zaigói. Lekin añárar farar mazé ayat ín hoibálla aiccé de noó. Saiyó honó uggwá báiye endilla mone mone hoibá, ín tertib añárar farat ai, Gumbule Nawawi ín añárar farat fúraibálla noó. Yáni añárar maktab al jaliya asé de, ek mac ólla mosjid ól tertib gorí di. Tóile gelde hálkar mazé añára gelde háftat mosjidor mazé ziyán dekílam, añí ere hoddúr dai foóñssi giyé, hoddúr ettefakan hoddúr dai foóñssi giyé de. Hon añí iyót aiyum, iyót formal mariyum, iyán to tafhid goríyum noó. Wa innama hoddúr foóñssi, tóile age sual. Allaré tuñí hoddúr ador goró? Yiánor juab nize nize di añára dilor bútore. Allar ador añár dilor mazé hoddúr asé? Hoódde hoiyum de, zeéñtte añí ham goríyum de lillah, ador goríyum de lillah, guccá óiyum de lillah, beggún lillah, tóile añár bútore Allar ador asé. Lekin zodi añí lafót tákire dawa gorí de añí lillah gorí, laf zodi uçí giyé de óile, ó bazi, añára bout bosór goijjí, tuáñra goró. Kiyólla? Laf uçí giyé de hétolla. Tóile manúic íba lillah noó. Lillah hoóde manúic íba farileyó no farileyó, ó bái, enor himmot wala fore. Ahmad Yasin mori giyói, الشهيد البطل رحمة الله عليه. Manúic íbare Israile ziyólor hókum goijjé de, hoódde hókum muabbad ilal maut, more fán, zaid 25 sana. Ibá to añcibálla noó, ibá gom. Ahmad Yasin olla hókum muabbad, zindigi ilen more fán, moronor baade 25 bosór ziyól. Hondilla, hoódde ferezara diri, hanniyot gorí, hóbor di no faribi bari. Kiyólla hóbor gán di no farer? Hoódde adike hóborot zaile ibálla hóbor jonnotor bagiza bonibo. Dekkó no hondilla cóitan ól Israile, Yahudiya. Hoódde manúic ibáre duniyair mazé jonnot loito no diyum, ahérator mazé jonnot loito no diyum. Tóile hoódde manúic ibá hondilla moronor baade 25 bosór ziyól. Héndilla manúic Ahmad Yasin. Ettefakan Israilor hodún dhoóñr dhoóñr manúic ól ziyól háiye, dóra háiye. Ín eri diya forer, fil mukabil manúic ibáre eri diya forer, Ahmad Yasinore eri diya forer. Tóile eri diya zaiye yiánor mazé. Eri diya zedde niki zaiye, yá eri de félat diya lula ói giyé, foila lula no accíl, añçi faitto cebab, duñri faitto, moclul ói giyé kursit. Eén hono hoiyé né, añár ahéri boc Mokka Córif zaiyére Baitullar muúntu hoza gorim, eén hono hoiyé né? La, fikra wala manúic, koumi wala manúic, dini wala manúic, Allah wala manúic, ahéri niyas banai ham gorí zaiyum. Allaré hoitó de hámica, "Ó Allah, tuñí añáre cóhid banaiyó." Hétolla ducmone duniya yiánor mazé Cék Ahmad Yasine ziyán tamanna goijjíl, arzu goijjíl, yián ducmone diyé. Keéngorí diyé? Daktor zibáye niki elaj gorér, híbaye boyan der de yián fúno. Hoódde añára ahéri elajor mazé agi goi de, hoódde bicíttu bicí tákile niyas wá táibo de íba aijja lóti fool ói giyé tamaman. Halas. Rok ziín niki asé holiza loiyaré bazaiya, lou héntu neeli, carain, ín bor bor rok ól, ziín niki fura jisim agagura lou touzi goré, borat goré, tinnán tiyai giyé, ekkán asé, yián ekkán, ekkán, ekkán lou neeledde. Tóile manúic íba mora. Hé woktor modé ducmone saruk uggúa de félai manúic íbare mari félai, cóhid gorí félai. Tamanna goijjíl de cóhid óibolla. Añí yián hoitó saidde kissá íbar murad. Allalla manúic zibáye niki kurbani diyé, híbattú yián yad táa foribó, tuñí jan Allalla kurbani diyó de yián. Baaz bái ende ahéri niyas Allalla de féla. Malec, honó uggúa bái yián loi guccá no óiyo. Zodi honó maincé endilla hoiyé de óile, añí honógga maincóre dóri aré nohór, honógga koumoré dóri aré nohór. Lekin añí hodún endilla hotá hoóidde, hodún bái endilla hoóde, añár zindigi añí Allalla di félaiyí, kurbani wada. Baade hoóde kurbanir mousim, 11 mac nozogorá, bana ek macor mazé sair din kurbanir mousim. Tóile kurbanir mousim sair din aiyé bosóror mazé dilam, baade bosór tiya háñte berailam. Ibá lilla kurbani óilo né? Kurbanir mousimolla boi táki re. Kurbanir mousime lilla de, alhamdulillah. Lesti asé, ibáttu sóolor edda, gorur edda dubba. Lesti loi zaiyóre háñte aníyore gór boraiyóre. Endilla hothole hothole besi féla. Ya ikhwan, Allaré ekkena dhoraiyó na. Allah tabaraka wa taalar sóiyi gorí ador goró na. يا أيها الذين آمنوا. Allah tabaraka wa taalare sóiyi gorí ador goródde óile, Allar ador sóiyi asé de óile, uggúa uggúa, añára ahyanan keéngorí, gula óla uggúa uggúa félai. Sah? Tosbih sára gorer, masalan, honno sis gorer, gula uggúa félai, íba bade gula ar uggúa félai, uggúa uggúa no féla. Tóile uggúa forer. إنما الخمر. Allar ador asé né nái? Ehón tuñí juab di faribá, mottú juab diya no foribó. إنما الخمر. Ekzone hoódde, añárar bútore, añí buijjí, ín córabor hotá hoódde, añár hotá no hoór, añí bana cúça hái de, añí córab no hái. E Allah, ite buijjé diya. Sóiyi hádis Muslim Córifot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن حقا على الله, Allah tabaraka wa taalaye nizolla nize baze wada loiye de honnán, ze niki duniyair mazé nicá háiye, hítare jahannamor mazé tinatul khabal hábaibo. Ya Rasulallah, tinatul khabal ki? Hóde عصارة أهل النار. عصارة أهل النار mani jahannamor mazé hono hammam nai. Tóile keén gorer? Fiça hár, gorom faní zaf. Tóile keén gorer? Baáre zar. Baáre zar din doro ói zargói. Tóile ítarare zaiyóre Allaye hábaibo goi. Ya Allah. Kiyólla en endilla fañsaga hábar? Ó duniyar mazé hár din ki taza hár niki? Córab hár din taza hár né? Híte fañsa hár de no ni? Tó fañsa yare fañsa hábaile iyanor mazé duc ki? Bolke córab háiye de manúic íba, recóm finne de manúic íba, touba goríle de nuksanir mazé asé. Honnán, ze niki duniyar mazé córab háiye, híte touba gorí gom óiye de manúic íbare Allaye jonnotor mazé córab háito no dibo. Dekkó no be, ene córabor hondilla musibot. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر. Córab. Córabore Allah tabaraka wa taala háram gorí de foila mortabat. Aiyóre maincé fusár loi giyé, "Ya Rasulallah, córab háram naki hálal?" Hodún manúic ókkol córabolla buli dinottú begedi giyói. Hozorot Ubaidullah ibnu Jahsh. Ubaidullah ibnu Jahsh íba ma honnán hoi faro né? Rosul sallallahu alaihi wasallamor cúddor fua. Ubaidullahর মা রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ফুত ভাই। Ubaidullahর বউ হন্না? Abu Sufiyanor zar বউ Ummu Habiba. Ubaidullah bin Jahsh loiyaré, Ubaidullah Rosul sallallahu alaihi wasallamor ফুত ভাই óiye, aró honó óiye, Ubaidullahর boin Zainab bintu Jahsh Rosul sallallahu alaihi wasallamor বউ yó boinne, bibi yó boinne. Tóile egene aró mozbut no, dóro no. Tóile héndilla Ubaidullah yen Mokkar mazé Mokka walaye zulum gorér buliyaré, musolmanore mara dóra gorér buliyaré, Mokkattú dáiyore Habasha giyói. Musolman lillah dáiyore Habasha giyói. Fua di bouwore yó loi zaiyói, Abu Sufiyanor zar fua Ummu Habibare fua di loi giyói. Héçe Habasha zai córab háibolla buliyaré, córab to okto ibát hálal dekkíl, e córabolla buliyaré manúic ibá din bodoli félaiye. Kiyólla? Hóde hodún córab muattak. Añí ín hoilé naki maincé tuwa hoi no fari. Muattak ibá hóde nasara bóle rakí diyé dé, takriban 20 bosór ban meçir bútore zomai raikké. Madda asila muattak. E muattak ibá honó mikká nai, illa nasara ínottú asé. Nasara ókkole hoódde, añí iín tuáñre diyum ya Ubaidallah, lekin din bodoli féla foribó. Ubaidallaye hoódde, añí Islam yiánolla bóliyaré Mokkattú dáiyaré eçé Háboca aiccí de noní, eçé añí Nasara boni zaitam boi. Lekin bíraye duniyar mazé beggún bírar nise. Tóile hoódde itará Nasara ókkole, tói ibá ehón añára loiyaré tuáñrar din loiyaré ki forók? Añára de Isa Allar nobi hók buli hoiyé de noní, tuáñrar nobi hoiyé de noní. Mokka wala iíne fattór sóida goré, itará tó batel. Lekin añára Allaré mani, añára nobi Isa aláihissalamoré mani. Tuáñrare Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárar nobi hók buli hoiyé. Tóile hók buli hoiyé de óile tuáñra de dhoor raká forer. Tóile hái féla, din bodoli féla. E din bodoli félaiyé, Nasara dinor mazé mori giyé. Nasara dinor mazé mori zaitte niki giyói, hétolla ó bái, eén hámica Allattú maiggó, اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. Ó Allah, añárar kolboré tuáñr dinor mazé hefazot raikkó, ya Allah. Allah tabaraka wa taala tú hámica maiggó. Tóile Ubaidallah e córabolla bóli din bodoli félaiyé, híkkat mori giyói. Mori zaitte niki giyói goi, bou háli giyói, Ummu Habiba. Sinta gorér, añár hálot endilla ká. Añí zamair fúañti híjrot óiyaré Háboca aái zailam boi. Tóile añár uore musibot ká? Ó bái, aññí añárar bútore honó maincór uore honó musibot óiye de óile, ó Allah, añár uore musibot ká no hoiyó. Allaye tuáñlla bálai ziyán asé yían ektiyar goríbo de Allaye tuáñlla. Ummu Habiba yí sintat foijjé, añár uore musibot, musibot hól keéngorí óibo, lekin hoódde, ó Allah, añí tuáñlla bóli aiccí de noní. Tóile tuñí añáre hañsé félaiba né, fanit mela mariba né, tuñí añáre félai no diba, ya Allah, añár to tuáñr uore biccác. Toi Najaci baccaye Ummu Habibar hañsé manúic uggúa de feçáiye. Ya Ummu Habiba, tuáñre, añáre de feçáiye de tuáñr hañsé Najaci baccaye zuribálla. Ummu Habibaye hoódde, kuwal hái. Najaci baccaye manúic uggúa de feçáiye añáre zuribálla. Ó Allah, añáttu de eçé táai zagói foribó, añí Mokka ar no dekíyum, añí Modina ar no dekíyum, Mokkar ador, Modinar ador, añárattú hondilla asé, ítarattú hondilla. Ó Allah, añí Mokkar zobin ar dekíyum né? Ummu Habiba sintat fori giyói ar hoódde, maiyafua zibá asé, tuñí sinta ká gorór? Hoódde sual goródde, aró sinta ká gorí fusár lodde. Najaci baccaye zuittó de feçáiye hoódde noní. Hoódde Najaci nizolla zuredde no, tuáñr Rosul sallallahu alaihi wasallamolla zuredde. Ya Allah, hoódde añí duniyar mazé kúci hoódin age añí lon no fai. Añí kúci hoódin age no siní, aijja siní de kúci hoódin hondilla. Rosul sallallahu alaihi wasallamolla zuijjé hoiyé de Allah. Tóile adore foóñsa. Nobilla héndilla ador dekí Allah tabaraka wa taala nobir górot foóñse. Tóile Hozorot Hamza ye motto Ali ibne Abi Talibor melad din. Tóile maincé córab háiyore gór ekkánar mazé zama óiye, héçe ekzone hoódde hondilla, gana gaa fán, córab háiyore thúl óiye, hoódde, "ألا يا حمزة للشرف النواء." Ó Hamza, uñçór holiza nelai faro de Hamza. Hamza sakran. Naiya naiya ze Islamot córab háram no goré Allaye. Zai, Bodoror lorai baade Hozorot Ali ibne Abi Talibe duwá uñth faiyé, uñth dunúwa gorór ottí agare aijjé, maincóre melar dawot der, biya goríbo de Hozorot Fatima rodiyallahu anha. Eçé zai asóror baade Hamzaye mari, uñçór hoilla dunúwa nelai félaiyé. Ó báiye hoiyé de, "ألا يا حمزة للشرف النواء" hoiyé de. Tóile Ali ibne Abi Talib maincóre dawot diyar aiccé, hánar dawot diyar aiccé. Eçé añár uñth endilla hone gorí félaiyé, hoódde Hamzaye goijjé. Tóile hoódde Hamzaye zeéñtte naki goijjé, añí haré bisar diyum, Rosul sallallahu alaihi wasallamore bisar dito giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Hamza hoçé, añáre dahái do." Héçe zaáte zak manúic ól, beggún córab hái bóri. Aijjó córab háram no, wokto ibát. Saiyó golot no buijjó, wokto ibát aijjó córab háram no. Toi nobiye hoódde, "Ya Hamza, tuñí endilla kiyólla goijjó?" Saádde Hamzaye holla tuliyaré hoódde, "وهل أنتم إلا عبيد لأبي." Tuáñra beggún añár bafor gulam ól, añáre mana goródde ibá honnúa? Tóile ehón thúl ói giyé goi, la nobiré siner, wala honikiyóre siner. Dekkó né córabe hoddúr nuksani goré. Córabe hondilla goré dekkó né. Hoódde, "وهل أنتم إلا عبيد لأبي." tuáñra beggún añár bafor gulam ól. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar hotá no hoó, direct fissá agi. Fissá agi óile uzu no, Hamzare ikká muk diya, añçar de fissá. Ikká mazé neeli giyói, neeli aró hoódde, Ali ibne Abi Talibore tuáñr uçór gunári aññí diyum. Lekin Hamza húñc óiya, húñc ói baade maincé hoódde, tuñí endilla endilla goijjó. Hoódde, aññí endilla kiyólla gorí? Aññí kiyólla endilla gorí ó? Toi duñri Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé, Allaye Kuranor ayat nazil gorér, يسألونك عن الخمر والميسر. Ya Rasulallah, cárabor sual goríbo tuáñttu, zuar sual goríbo tuáñttu. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Cárabor mazé de zuar mazé becá beci guná ól buli hoó. ومنافع للناس, maincór faida yó asé. وإثمهما أكبر من نفعهما, guná lafóttun aró beci hái. Tóile Hamza ye óite ar hodún sáhaba ókkole óite cárab eri de félaiye. Bal wallah, cárab no, Hamza sáhaba no. Kodim zobanar mazé aiyé. Uggwá manúic Arabor mazé háile dá hala beggún hái félaiye. Ibar nam Al Muhalhil Salim. Tóile Arzi Salim buli hoó. Ibar báiyoré ekzone mari félaiye. Mari félaiye de katil báiyor katiloré lot faiyé. Lekin Zir Salim de thul dekké cárab háiya. Báiyoré mari félaiye de Salimoré dekíyaré dáikul gorí no farer. Salime hoódde, tui dór gó, tui honnúa, dór gó, gel hor aró. Ute hoódde, duniyar mazé endilla bekuf asé. Aññí ibar báiyoré mari félaiyi, Salim beci boro beluwan. 40 bosór lorai goijjé báiyolla buli. Aññí tuáñra ehón kissá mazé aiccó. Tóile yar baade Salim húñc óiye. Húñc óiyore Salimoré hoódde, tuñí tuáñr bái katilor lot faila, jassasor lot faila, hítare eri ká diyó? Hoódde, lot hoódde fai. Hoódde, háiliya fanir iyót lot faiyó. Hoódde, cárabor zoriya aññí añár báiyor katiloré no sini di. Tóile zetodin fán aññí jassasore haçi no fari, hetodin fán añálla buli cárab haram. 40 bosór lorai goijjé, 40 bosór cárab no há. Dekkó né keén manúic, keén zoban diyé héndilla. 40 sana, háile dá hala dóla beggún nac gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Cárab no háiyum, no há. Kiyólla? Cárabor zoriya íte dái faijjé de kiyólla. Añára musolmanor cárabor zoriya hoto dhilla nuksani ólo. Tóu de ar moto cárabot aiyér. Hozorot Umar ibn al-Khattab ar moto aiyóre hoódde, ya Rasulallah, cárabolla añáráre arekkán boyan do na. Tóu to hodún manúic hát agi ói. Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Ó imandar bonda ól, cárab háiyore tuáñra nuwas foitto no aiccó, nuwasor kinare no aiccó. Yíanor mani nuwasor age cárab no háiyo. Endilla honó mani no de no, nuwasor age to cárab hái, ói nuwas foró goi na, hoódde, wallah sakran, tuáñra foró goi. Na, ibá honó endilla mani no. Ibár mani nuwasor age cárab no háiyo. Tóile yar baade hodún tágiyé, ar hodún aijjó hát tágiyé, hodún eri di félaiye. Tóile 3 lombórot Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر, cárab, إنما أداة حصر. Cárab, cárabor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame 10 zonoré laanot diyé. Cárab banoinna, cárab besoinna, cárab furai doinna, cárab hoinna, cárab kinoinna, cárab hañdot loiyaré añçoinna. Baáz maincé cárab añça, hoóde ki, hoóde ín lilla añçaidde. Keén lilla añçaidde? Hoóde ín acán, manúic zará cárab há de manúic ínoré acán dawotoré ador goré fán. Ó baázi, íte dawotoré ador goríbolla añáttu zodi guná hama foredde óile, nobir laánot fa foredde óile, Ó báiyain ól, yián saiyó. Hodún laánot Allaye diyé, hodún laánot nobiye diyé. Hádisor mazé, لعن رسول الله, Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot diyé. Ar hodún hádisot, لعن الله, Allaye laánot diyé. Ze cizor mazé niki Allaye laánot diyé, hé ciz ekkána bor óileyo hom bor. Kiyólla? Allah aijjó asé, Allattú maf sai fare. Ze cizor mazé nobiye laánot diyé, e ciz beci dhañr bor. Kiyólla? Nobi fúrai giyé, maf hontú saiba. Dekkó no bái, eno. Ze cizot Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot diyé, e 10 kisím manúic, córab kiyólla haçabi tui? Tóile ó bái, eno córabor egana gucthí ól asé. Dana hát di diyó, dana besé di diyó, cúça hát di diyó, fanor mazé hát ade di diyó, malec, onora guccá no óiyo. Onorar mozhabot no óile, onorar rayot no óile, malec, mafi muckila. Añár rayot mazé ar añár yían hámaha corot no. Lekin añáttu héndilla dehá zar. Kiyólla dehá zar de, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formar de, كل مسكر قليله وكثيره حرام. Zedún nicá asé, bec ók, hom ók, beggún haram. Tóile añár rayot mazé cúça yó córabor egana, háda yó córabor egana. Lekin añár ray yián golot óileyo yián añár hotá, sóiyi óileyo añár hotá, añí tuáñr uore bola dori tuli no diyum, yián loi hoziyari gorá no fore. Lekin añí añár rayot mazé córab, iín beggún córabor egana gucthí. Kiyólla? Iínor mazé ekkán ekkán nicá asé de hétolla. Nobiye hoiyé de hádis wazeh, قليله وكثيره حرام. Bec ó haram, hom ó haram. إنما الخمر والميسر. Ya Allah, zuwa kélon. Zuwa ehón hondilla gorí kélar folla maincé. Gumar ziya hodún neille folla ela. Lothori marine hodún neille folla ela. Hodún asé de rambu, ar hodún asé de uzu, ar hodún asé de beha. Hoçé Thailandor mazé, hoçé Malaysiar mazé, códor ól, dhañr códor ól bóri, itarar eçé keéngori heskar, itarar hísabe. Ar hodún gosil amwal, añárar koumor bútore hodé dhoilla neiler, keéngorer, hodé bazi añí dhoóñr códor, añáttu funduk asé, tóile ki goró, añáttu duan asé, eré moré dhél, añáttu asé, zaga asé, tuáñra añáre thiañ do. Añí sóolanir sódanattú, añí sóolanir misirottú, do añáre thiañ hádai. Tóile añáre ezzone 1 lak thiañ diyé, añí mace mace 5 lak thiañ dóre laf dim, 3 thiañ tui dóri diyé. Uite hoódde bazi, añí bera dicá códori. Thiañ 1 lak thiañ dile, mace mace 5 lak thiañ dóre laf fa. Híni 3 thiañ tui dóri diyé de. Toi dite dite 30,000, 40,000 di, ite thiañ tui dóri. Baade hoódde mar hái, gunar hái. Ó bái, ekkán kissá monot raikkó, Juhár kissá buli hoó maincé. E Juhár kissá de ekkán faida lo. Juháye eddin ekzonottú uggwá decci udár loi. Gura dade añára kissá beci hoitam. Lekin kissá or faida beci cúndor gorí lo na. Decci udár loiye, decci uwá gura sai udár loiye. Añáttu lager arekkán decci don hoiye, añára jiranore jirane kessú musaada no gorí ne. Toi dibar cót fuañti areggwá gura sai di. Ude fusár lodde, "Ó bái, decci do añí di diba diyós añáre, fuañti gura uggwá kiyólla diyós?" Hoódde, "Ó bái, tui añáre musaada goijjó de sóiyi, lekin deccire zulum goijjó. Kiyólla? Cómwala decci uggwá diyó, añár iyór mazé aiccé, tóile só ógiyó goi, tóile ibá tuáñr hók, añáre rakón, añár honó hók nái." Tóile tuáñr decci tuñí lo, tuáñr só báiye tuñí lo. Tói báiye hoódde, "Ó bái, tuáñr to ar din mela óile, honikka decci no maiggó, mottú maiggó." Tóile itattú ar din decci lager, dhoóñr saiggo di. Kiyólla? Só aré dhoóñr saiggo fánori. Tóile decci fúrai no der. Dorza baijjé ar hoódde, "Ó bái, añár decci hoçé?" Háner. Hoódde, "Ki?" Hoódde, "Decci mori giyói." Decci mori giyói? Hoódde, "Decci só biya faille mori giyói no faitto?" Yá, mace mace 5 lak thiañ dóre tuáñre laf di faille, gunar íka hái no faitto? Sóol mori giyói. Manúic ól ki? E Juhár kissá ibá tuáñra hoiyar, ibáttu faida loi no faro. Ó bái, añára gura dade hodún kissá hoitam de, hínor faida yá buzí diya. Hodún fuainde Juhár goráiyor mazé aiyóre uzor derar, neeliyóre Juháye hoódde, uçé monfúc der, en no hoó. Fuain zete duñrer, ite hoódde ói falla, en hoódde duñrer. Kissá en yá wakiya noór, hodún maincé misá hotá hodún tará banaiyé de, uçé endilla der, eçé endilla der, manúic zete zar, hítiye zar. Ói falla der de. Ói falla hoódde. Yá akhi, Juhár kissá ín age hoi giyé de ín. Ín en hánnasún hoiyé de noó. Hánnasún hoileyó e zomanar faida ín hásil gora fore. Hodún maincé boóñr ól bana, saáte manúic ól zar. Hoódde óibolla, mui yó zom mane. Yaki bor banai de tui. Maincóre dúkai diyé de tui. Tui dui ká zor. Hoódde edún manúic ar dese na, mui yó zom diri. Ó bái enol, morot fuainde thiañ foicá hamon bicí boro ham no. Lekin morot fuaindóre hálali foicá hamon yián boro ham. Hálali keéngorí foicá hamaiyum. Ar zonor foicá hoto zefot golai felon, yián wallahi boro ham no. Lakin al halal, hálal keéngorí hamaiyum. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب، Ansab, but ól, والأزلام. Endilla hodún lottery ól tákil de hoddá ól. Hono ham goitté goríyum no goríyum, háli. Hoddá ól tákil age jahilor zobanat. Hono ham goitté tará torkisha mare, lottery mare. Goríyum aile goríbo, no goríyum aile no goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dadaye Abdul Muttalibe hoiyé de, "Ó Allah, tuñí añáre 10 morot fua do, 10 morot fua dile añí ki goríyum? Uggúa zogorá diyum entu. 10 morot fua dile añí uggúa zogorá felaiyum." Tayyib. Allah tabaraka wa taala Abdul Muttalibore 10 morot fua diyé. 10 morot fua diyére ar zogorá golla hom no faiyé foijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf foijjé. Lottery maijjé de, haré zogorá? Sáde Abdullah foijjé. Abdullah ki beggúnor gura tákil né? No. Hamza beggúnor gura, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái, Hozorot Hamza. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái de óile bafor hoddúr boc hom óibo? Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf boce aró beci no né Hozorot Hamza? Tóile ehón 10 morot fua dile uggúa zogorá felaiyum buli hoiyé. Toi haré zogoráiyum? Cídawa loi. Cídawa kiyólla loiyé de? Udaráre zogoráile añáre faidde na, háli gán hoi tará zaiboi, ulda baforé zogorá dibo. Tóile Abdullaré ainní. Hoçé? Baitullar iyót ainní. Ó fut, for, añí zogorá dibálla. Fori giyé fua, bafe zogorá dibálla. Mokkawala yó mozama óiyaré etolla hoódde Abu Jahil loi hoódde yar baade, hoódde wallah, Muhammode añárar nuksani goijjé de no, añárar bafainde goijjé de nuksani. Kiyólla? Hoódde Muhammador dadaye baforé zogorá fela diyéla, añárar bafainde dohól diyére kiyólla zogorá asé no de. Zogorá fela de befure zaito. Tóile ehón zogorá fela zeéñtte niki aiccé Mokka mazé, niki Abdul Muttalibor dourot tákkil, Abu Jahil ítarar baf ól, ítara beggúne aiyóre miliyaré hoódde, ettór hamman tuñí no goijjó. Toi ki goittám? Añí nozor goijjí, añí manos goijjí, manosoré jahiliyar mazé hefazot goredde, ze nozororé manosoré añára ehón damot no dir. Tóile añí hámaha zogoráiyum. Maincé hoódde, tóile e azlam ibá maro, lottery ibá maro, torkisha ibá maro. Keén goró? Uggúa hoddár mazé zogoráibolla Abdullar nam, ar uggúa hoddár mazé no zogoráiyum, ar uggúa hoddár mazé háli. Háli óile amot maribó endilla ar. Tóile hoódde 10 uñth loiyaré maro. Zodi Abdullar nam uiththé de óile Abdullaré zogoráiyum. 10 uñth diyé de óile hoódde ar uggúa 10 uñth zogoráiyum. Hé zobanar mazé diyot 10 uñth tákke. Lottery maijjé guriyaré Abdullar nam uiththé. Maincé hoódde no háitte, ótole 20 do, 20 uñth diyé, ótole Abdullar nam uiththé. 30 do, ótole Abdullar nam uiththé. Zaite zaite 100 diyé, 100 diyaré uñthor ín uiththé. Tóile Abdul Muttaliboré hoódde, yá uñth zogorá, Abdul Muttalib hoódde, añí enna no gorí. Ek motto uiththé de aijjó uñthor nam, ar ek motto saiyum. Ar ek motto maijjé 100 diyaré, ótole uñthor nam uiththé. Ar ek motto diyé, 100 mazé, ótole uñthor nam uiththé. Tóile 100 uñth zogoráiyaré kurbani di félaiyé. Hé zobana loti uggúa manúic honókiye marile diyot ki? 100 uñth. Córiyot aiccé, Islamor mazé 100 uñthoré hefazot goijjé. Hétolla 1 lak tiañ de ki? Ila 1 bosór age hazi óile 3 lak tiañ gorí di. Kiyólla? 1 lak tiañ de uñth ar no fa de, hétolla. Hom mazé uñthor dam 3000 tiañ, tóile 100 uñthor mazé 3 lak tiañ. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. Gasil amwal hoó de íba hondilla saiyó, héndilla códor it goliba. Dóro añí dhoóñr códor, añí gom códor de no, ar fisali no hoijjó, añí ende hoijjí. Añí dhoóñr códor, añáttu hotodilla códori asé, aiyó, añí bosóror mazé laf diyum. Tóile ki gorí, manúic íbaye tiañ di añáre 2 lak tiañ, hítar tiañttu añí ítarare laf nelai di. Ar hodún aiccé, hítar tiañttu ar hodún laf nelai di. Laf dhañço di, añí 1 lak tiañ dile, 1 lak tiañr mazé mone hoó 60,000 tiañ, 70,000 tiañ, 80,000 tiañ laf dir maincóre. Manúic bolo giyé. Tóile ki gorér? 1 miliyon der, 10 lak der, 8 lak der, der tiañ ere. 1 bosór di, 2 bosór di, 3 bosór di. Tóile maincé ki gorér? Laf ar no nelar. Hoó de dóro, ei manúic ibáre zodi 1 lak tiañ dile, 50,000 tiañ laf di. Tóile 1.5 lak tiañ beggún di félai. Aiyér de bosór ki faibolla? Aró beci faibolla. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór di, baade háwa. Zowal bon gorí félaiye. Ítar honó hóbor nai, ítar honó nicána nai, ítar honó thíkana nai. Fólana manúic hoçé hoilé, honikka no sine, ze góror mazé dola óitam gorí anot zaile, to bani zalek ki hodún fai félaiye. Íte hoó de na, ya cék, añí manúic ibáre no sini. Keén no sino, tuáñr góror mazé dola óiye de? Hoó de na, añár góror mazé dola óile buli, añár góror 70 manúic íba hon nai hoi no fari. Héndilla gorí ehón maincé beci maincóre beci maincé duka der. Saiyó héndilla holot foriba. Kuranottu faida ól hásil gorí. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان. Nafak, hósara, tita, cóitanor ham. فاجتنبوه, dure ói zogói. Dure ói zogói. Ezzone hoó de, añí beggúnottú dure óiyum nin, illa cúñçat. Kiyólla? Hoó de cúñça há de manúic íbar góror mazé raitiya sur no góle hítara górot. Óine ki cúñça há de maincór góror mazé raitiya sur no góle de? Hoó de hítara góror mazé raitiya sur no óiye. Kiyólla? Íte cúñça hái koh koh hañsat táke, gúmot hañsé, sure táke, manúic uggúa seton asé buli táke. Ó bái, ene ól, cúñça beci dhoóñr biyaram, dhoóñr nuksan. Insánor boc, rot, bol, beggún báñgi félar. Nizor mazé sair hálak ektiyar goró. فاجتنبوه, dure ói zogói, cúçi de félo, eri de félo. Kiyólla? لعلكم تفلحون. Kamiyabi ói zaribá, zodi eri diyo de óile. Eri no diyo de óile kamiyabi nai. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة. Cóitane saá de, ó musolman ól, tuáñrar bútore adawoti foida gorí dibálla. Ki loi? Córab loi, lothori loi, zuwa loi. Musolman musolman ducmon ói zargói. والبغضاء, izzot ekzon diya no farer, إلى يوم القيامة. Kiyamot bór ducmona ducmoni dái zaibo. Kiyólla? E burai córabi inot, hóraf inot tákile. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Córabe lothoriye, córabe lothoriye zuwaye maincóre Allattú, Allar hamottú dure gorí féla. Ó bái, ainol hodún ehón musibotot. Modarasa maze, ehón mosjid anot modarasa nai dun ni, alhamdulillah. Modarasa tákile ói fare añí fiça háiyum. Kinar modarasa nai dun ni, etolla hoi farim. Añára gura fuaindóre modarasa maze, binar modarasat zuhur azan dile cútki di. الصلاة قبل كل شيء. Nuwaz beggúnor age. Zodi añí fua íbare nuwazor oktot cútki di félai de óile, híte áñçi áñçi górot zai zai nuwazor thaim giyé, nuwaz no foré de óile, añí nuwaz no forai de óile, ekkán age ditam cútki, enne nuwaz forai baade ditam cútki. Tóile nuwás san la fuainde forilo, wala ustad ókkole forilo. Fonná foridde inor borhot asé né? Kimot asé né? Moza asé né? Zodi nuwás san no foridde óile. Yar bade ar hodún zagat faa giyé de, bála maincór hotá hoijje, beha maincór no. Hítara mitinot táki, ijtimaot táki, azan di félaiye, ya añára ijtima baki cúiye bas. Baki cúiye ye, hamot ói félaiye. Ódde Allah, Allah no faiyum, halas añára ar uggwá jamat gorí nai ummoti. Lesh ya? Al garib, al garib, enne hodún zagat miting goredde, mosjidor maze alok gurba banai, héçe miting goredde, hítara nuwás san jamat sáte foitto no. Lesh? Foittó ali ar rahat dure házar goi, kamot hoiyóre dura duri deri dera, woro dhalamma dura duri, kessú uzu banar, kessú eddurót niyot baner. Lesh? Allaye hoódde cárabe, zuaye, nicáye, nuwázottú dure gorí fela. Tói ehón to duniyar hamiyó, mitinye nuwázottú dure gorér. Tóile kiyólla elakot ki? Nicá ze moza, hádde hétalla. E duniyar mazé dhoóñr manúic kuwalaiyó, kuwal oinnálla héndilla moza. Yián dilla nicá. Foóle de bidi yián no fari. Yiánor zoriya nuwás házi zargói hodún báiyaindóttu. Mosjidor hotá zettá niki hoóir, ó báiyain, ehón añára yián mosjid. Allar gór de hétalla, añár gór óite kessú no hoitam, fiçai ditam de, kessú no hoitam, háli fiçai ditam de. Kiyólla? Añár góror mazé hosara goríle añáttu bezar laibo. Allar gór hosara goródde yiánor mazé tuáñttu bezar kiyólla no lage? Añár góror mazé fuzul hotá hoilé añí tuáñre ar din no golaiyum. Allar góror mazé boiyóre fuzul hotá hoódde óile keén óibo yala? Hodún manúic, hodún Allar górot boi, honó ijtima goríle, jazakumullahu khairan, dinor hédmot beggúne goríbolla bóli sair. Lekin mosjidor kessú mukálef no fán. Uggwá maincé Cék bin Usaimin rahmatullahi alaihi dañíte fusár lodde, ya Cék, Hajar al Aswadore suma dibolla añáttu azzu lage, toi étalla bóli zahma óile zahma, añí hámaha suma dim. Toi céke hoódde, Hajar al Aswad suma don sunnot. Musolmanore dhekka dhekki gorón haram. Tóile yá yó añára musolmanor hamolla boiyón mosjidot bála, lekin héçe mosjidor behurmoti gorón haram. Tóile din yián maf saá foribó. Ekkán ekkán háte félai dóile la. Awwal cai mosjidor kodor, tazim, baade añár gin. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، qiyamot borfan، ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Tuáñrare Allar zikirottu dure gorí felaibó, nomazottu dure gorí felaibó. Ó báiyain, hodún manúic ól mosjidor mazé no fúni, rastar mazé fúni, boiyóre fúne. Ekzon óite fare, en hoór bolla añáráre hoódde na yala ya. Mosjidor mazé añáráre maredde na, ó tuáñráre maredde. Te nuwaz, ere waz fúnte mosjidot kiyá no aiyór? Hoódde mosjidor mazé boi waz fúnile cuça hái no fari. Añí ehón baáre fura waz fúnir, cuça yó háir. Iín añáre kiyólla hoódde, tuáñre bicí ador lage de étalla hoódde. Ó bái, dekkó né, cóitane tuáñre hoddúr dure gorí felaiyé. Tuñí waz fúnodde yián bála, alhamdulillah, tuáñr bútore bout bálai asé. Lekin cóitanor ekká zaga dór. Mosjidor mazé aiyóre, homosto mokto íba etekaf hásil gorí faro. Cuçattú Allaye tuáñre hefazot gorér. فهل أنتم منتهون؟ Ó Allah, dóro, honó uggwá maincóre maye, maye hoódde añí kiyólla, ma gáliban norom, mattú diyán ciz asé fuaindólla. Ekkán deki ador, arekkán deki ma norom. Bafe óile dóre bók bók dibo. Fuaindór mar hotá hoó na. Maye fuaindóre, "Ó fut," en hoi nise fusi loiyóre, "Ó fut, ar no goris né," en kiyólla hoó de. Dóro fua uggwá edin modorasat zaiyé, bisar diyé. Ar honó ekkán hórafi ham goijjé. Maye fuare nise fusi loi, "Ó fut, ar no goris né," kiyólla hoiyé de. Mar dil fáçi zar goi de no fuar adore. Lekin dó fuare yián hoi zar. Allaye duniyair mazé hondilla gorí ador gorí tuáñrare hoódde, فهل أنتم منتهون؟ Tuáñra óine eri diba né, córab eri diba né, zuwa eri diba né, lothori eri diba né, nucuk dana cuñçain eri diba né? Keén ador gorí hoódde tuáñrare? Allah honó norom de no, walakin tuáñre ador gorí hoódde. Hé wokto buzí tuñí guañrai goródde óile, wallahi, en dhoóñr musibot. فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. Allah tabaraka wa taalare mani zo, nobire mani zo, واحذروا, hobordar, Allar naformani no goriba. فإن توليتم, tuáñra zodi Allah tabaraka wa taalar hotá no manodde óile, فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Añí nobi ól de feçaiyí de, dawot dibálla, boyan dibálla, bolag dibálla. Ya Allah, maribálla, baijjaibálla, bola zuriyaré maincóre no. Hikmot. Beci zorurot. Thandaye beci maincóre milaiyaré ani fare. Gorome fuaindór bola zuri anileyó dil ar dilla táke. Hétolla Hozorot Ibrahim aláihis salame fuaré zor goráibolla loi zadde, mocuwara goríyaré, bola zuri no loi za. Thanda. فإن توليتم فإنما على رسولنا، فإنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات. Abar ayat ibár lage ekkán halot loi. Uggwá manúic ibár nam Kudama ibnu Maz'un. Ibá Bodoror lorait córik óiye de héndilla sahabi. Ayat ibáre golot tofsir gorí, monzakka tofsir gorí aré corab hái félaiye. Maincé zaiyóre Hozorot Umorore bisar di. Hozorot Umore hoódde, corab háiye de hone deikké? Hoódde Abu Hurairaye deikké. Abu Hurairare ano. Hozorot Umoror hondilla háibot. Abu Huraira dhoore hoódde, wallahi, añí corab háiye de no dekí, walakin hoó goródde corab yián deikké. Tóile Hozorot Umore hoódde, ما قاءه إلا بعد أن شرب, corab háiye de hétolla hoó goijjé de. Tóile ítare ací beddo, corab háiye de hétolla. Tóile Hozorot Kudamaye hoódde, يا أمير المؤمنين, añáre maribár tuáñttú ki hók asé? Allaye Kuranot hoódde, ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Hoódde, mumin banda, bála ham gorédde banda, híte zendilla háibo hók, ítar uore honó guwari nái. Allaye Kuranor modde endilla hoór, tó tuñí añáre kiyólla fiçiba? Hozorot Umore hoódde, ó bái, tui ayat tofsir ibá ki endilla ayat de, naki tui goijjós de? Hoódde, ar ki hotá zani añí? Hoódde, ayat ibár murad héndilla no. Hondilla? Hoódde, mumin hodúne iman aníbar age corab hái, ar hodún maincé toba goríbar age corab hái. Tóile íte corabi ek zomanat tákkil buli, ehón gom ói giyé, age corabi dhákiyum né? Hoódde no. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا قبل التحريم. Háram óibar age corab hái de íne honó duc no goré. Ó bái, ayator tofsir gán sóiyi gorí no loi, en beha tofsir kiyólla goríbi? Yar baade hoódde Allaye arekkán, إذا ما اتقوا, Allaré dhorai háiye de óile honó guwari nái. Tóile corabor modde Allar dhor hoçé ar ki dehá dise na? Hén hoi sahabi ói baade yó ací de. Hozorot Umorottú kála nái. Eddin hodún maincé uggwá maincór uore tuhumot diye, hondilla tuhumot? Hoódde folana manúic ibáye burai goijjé, hórafi goijjé, zena goijjé. Hozorot Umor dóro ói giyé. Ya Allah, folana manúic ibáye zena goijjé de, en bála manúic, nobir sahabi, fañs wokto nomaz jomator sáte foré de endilla. Gobá honne dibo? Hoódde añára sairjon, añára sairjon gobá así. Tóile gobá háilla fozoror baade yó. Ratiya hoódde, ó Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ólore tuñí e bonnai gán no ainno, ya Allah. Tóile ehón binna gobá ól aiccé. Ibá yó sahabi. Gobá de eçé Al-Mughira ibn Shu'ba sahabi. Yar baade ar uggwá sahabi asé, ar duwá, 12 manúic dara dunú zone sahabi ór hotá buzái. Tóile tará ezzone gaba diyé, ói folanaye zena goijjé, ar ezzone hoór folanaye goijjé, ar ezzone hoór folanaye goijjé. Mughira ibn Shu'ba ye hoódde, añí hoói no fari, añí no dekí. Añí la dekí, wala hoói fari. Itará añáre madáiye añí aiccí, gaba dibálla, kiyór gaba dibálla añí hoói no fari. Amma zenar gaba añí no diyum, añí hoói no fari. Tóile Hozorot Umore eçé bútore sahabi uggwá asé né, maf gorí diyé né? No di. Tin zonore 80 bes. Ki nam diyé? Ulaikal fussaq, itará fasik ól. Ya Allah, codid Hozorot Umor. Tóile aijja zodi añára endilla hókum kaim goittám, honó uggwá maincóre honó uggwá maincé burai tuhumot di no faittó. Ehón añára mosjidor mazé hodún manúic ól asé né? Uggwá manúic bair goró, tar uore tuhumot mari. Ennóle sur buli hoi tuhumot di, ennóle beha buli hoi tuhumot di, ennóle cóitan buli hoi tuhumot di, ennóle hoijjabaz buli hoi tuhumot di, ennóle gana dane buli hoi tuhumot di. Ya akhi, añára koum endilla ká. Boni Israil sinó né? Boni Israilore Allaye muthé 40 bosór gúrai di. 40 bosór baade dec di. Añára aijja ho bosór? 40 bosór baade Boni Israilore dec diyé, 40 bosóror mazé yó gúrai diyé de, miyúlor sabaiyó diyé, rizikó diyé. Lekin añárar ká? Añára endilla fosá ká ói giyói. Añárar bútore endilla nadane hodún kiyá lagi. Añára ekzonor bonnai gorá, honó uggwá báiye honó uggwá báiyor bonnai gorá ibár cót honó ciz bad ká no dir. Ó ya, no ya, zomai, seder beder gorí felai. Leic. Innamal mu'minuna ikhwa, híba nái? Añára beggún mumin ól, bái ain, ek bái ain, ek hotá, ek bát, iín nái añárar bútore? Ezzone hoódde mone mone, "Ó bái, iín añáre hoilé ki óibo? Añí kessú no gorí, beggún maincé goré de, añí ezzon gom óile keén óibo? Ó tui ezzon gom táko." Héndilla ezzon ezzon gom ói zargói de óile, mujtama gura gom ói zaibo. Fottí ezzone age manúic gom óibolla saái táke de óile, honódin mujtama íba gom no óibo. Age nize nize gom ói zaibo. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Mumin bonda ól, hítara zodi iman aníbar age kessú háiye de óile, touba goijjé de óile, agor iín beggún maf. Óu háram óibar age háiye de óile, iínor honó guwari nái. إذا ما اتقوا. Allaré dhorai háiye de óile ama hálal háibo. وآمنوا وعملوا الصالحات. Bálai ham goré de maincé hálal baade háram no háibo. ثم اتقوا وآمنوا. Tóile ó báiyain ól, añára hálal ciz hái de, hámaha hálal há de manúic íba to hálal, hálal tuwa foribó. والله يحب المحسنين, Allaye bálai manúic ínoré ador goré. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد. Hodún maincé hoó de, ayat íba añárálla no. Ó báiyain ól, Kuranor modde hár ayat hár ekzonolla. Tói ehón aiyé age ayat íba de añárálla na, ói naki no sai. Allaye hoó de, ó mumin bonda ól, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, ليبلونكم الله, Allaye tuáñrare imtihan goribo, ikhtibar goribo. Ki diyaré? بشيء من الصيد, kessú cíkari diyaré. No fare de októt, jaiz no de októt, tuáñrar modde cíkar ól dibo. Cíkari goijjó de óile, tuáñre imtihan goríbolla diyé de. Tóile ekzone hoó de, "Bái, añí farar modde la horon asé, wala uñth asé, wala sóol asé. Kiyólla añár uore imtihan no óibo?" Tóile manúic ibáre eén hoó. Soiyánor farat uth nái, goru nái, muc nái. Lekin ói de fare aijjar din duainne hoói no fare, soiror sala uggúa dorza niyot. Allah imtihán hár ekzonore gorí. Mokkor gorí loiyóre giyé goi de óile, honikka no deikke, lekin Allah deikke. Eddin honó uggúa maincé jowal garit banaiyóre giyé, dorza yó kúla. Tui deikkós, mokkor gorí loi félaiyós. Allah imtihán hár ekzonore gorí. Honó zon añçi zargói eddin cúnar rufa honó kessú fori giyé de, zuta gorí feçai loi félaiyós. Imtihán goijjé né Allah? Hár ekzonore imtihán gorí. Hodúnore thiañ di imtihán goré, thiañr cíkari. Hodúnore háiwanor cíkari, ar hodúnore namor cíkari. Hodún manúic ítarar bútore endilla sífot faa giyé, incáallah, eçé bútore maincór bútore nái. Eén gom manúic, ilen ham faban. Ham ekkán faile, ek bilamika dhoóñr manúic ói zaile, cáf ói zaile, íde kuare keén ói zagói? Cáf ói zagói, cáf óile íde ar billa ói zagói. Le, cíyan Allah imtihán goríbolla diyé de tuáñre. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم, áte cíkari goró, ورماحكم, sel mari, tir mari cíkari goró. Allah imtihán gorí. ليعلم الله من يخافه بالغيب. Honikkaye no dekédde woktór mazé, Allare gaibor mazé hone dhoora de yían Allaye imtihán goré. Honókiye no dekér, Allaye dekér. Ek zagat uggúa manúic eddin ratiya soforot zar. Soforot zadde eçé aram goríbolla ekkán zagat lammé, Mokkattú Modinat zadde, saát din agor zomanar. Saát uggúa maiyafua, híbayó zaga yíanot aram gorér. Íte hoccá fua, uggúa maiyafua. Tóile íte ottú hoódde mone cúdane boóut dhílla gañçe diyala. Tóile maiyafuare hoódde, هلمي إلي وليس في هذا الكوكب أحد. Hoódde añár kinare ai, hoódde e zaga yíanot honókiye nái. Tóile maiyafuaye juab dedde, فأين مكوكبه؟ E zaga banaiyé de íba hoçé? Íbar yad nái né hé? Hétolla Allaré dhoron, gaibor mazé. Honókiye no dekédde woktór mazé, yíanor kimot beci. ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Honó uggúa maincé Allah tabaraka wa taalar córiyotor uore taaddi goijjé de óile, manúic íbaye beci boro azabor mazé táibo. يا أيها الذين آمنوا Ó imandar banda ól, لا تحلوا الصيد وأنتم حرم. Eram finna manúic ól, cíkari no goríba. ومن قتله منكم متعمدا. Honó uggúa maincé, eram finna maincé, golotor sáte ói giyé de no, saiyóre cíkari goijjé de óile, فجزاء مثل ما قتل من النعم. Zettór maijjós, héttór de dom. Hétolla hodún zagat, saiyó hodún zagat hoiddé. Ezzonottú masalan, eddúr usolottú, yáni hoddúr usolottú uggúa Kuran fori giyé niki? Hoddúr, eddúr usolottú Kuran foijjé, luthi giyé, ar eddúr fuañgor, héddúr luthi maincóre de féla. Kiyólla? فجزاء مثل ما قتل من النعم. ليش يا أخي؟ Allah tabaraka wa taala hoódde, uth maijjó cíkar, uth do dom. Goru goijjó cíkar, goru do dom. Sóol goijjó, sóol do. Zendilla maijjó endilla. فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم. Hone goríbo faisala? Zarin ze faisala gora fore hoile de musibot óibo. Hozorot Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah, tañre Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu ye hazi banaiye xelafotor mazé. 6 mac baade Hozorot Umare estefa di félaiye. Hozorot Umare hazir hamottú estefa diyé ar, hazir hamottú estefa diyé mani honó zagat honó hazi asé de óile, añí estefa di félai no, tuáñr hamot tuñí táko. Hazi uggúa estefa diyé buliyaré, aró beggún estefa diya no forer. Tóile Hozorot Abu Bakkar hoódde, يا ابن الخطاب، أمن عناء القضاء تستقيل؟ Hazir bór tuñí cúni no faródde, estefa di félaiyó de. Hoódde noó, يا خليفة رسول الله, añí 6 mac fán hazi ekkán bisar no aiyé añáre de. 6 mac ekkán bisar nái. Añárar ek dinor mazé 600 bisar. 6 macot ekkán bisar nái. Añí hon hóke musolmanor thiañ háitam, eçé hazi no laibó, zar hók te sini. E fara yíanot, e zaga yíanot hazi no laibó. هديا بالغ الكعبة. Dom hoçé diba? Hoódde Mokkat diba. بالغ الكعبة mani, hámaha Baitullah, Kabar iyót ze zogora bóle no, iyót tuáñra zogora dibo, iyót zani. بالغ الكعبة mani Mokkar heromor hududor bútore. Eçé Kuranor mazé بالغ الكعبة faiyén hoi zodi hámaha Kabar iyót zai forer hoilé, tuáñr sóolor age tuáñra zogora diba, eçé ki kiyólla asé zen hoi. Hétolla هديا بالغ الكعبة, yani Mokkar heromor hududor bútore. أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. Sóol don, au fidiya don, kaffara don, hána don, di no farile ruza rakón. Kiyólla? Sobok óibolla. أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف. Honó uggwá maincé maf saiyé de óile, Allah tabaraka wa taala ye maf gorí diyé. ومن عاد فينتقم الله منه. Zodi ar mottó honó zone endilla goré de óile, hítattú Allaye bodola loibo. والله عزيز ذو انتقام. Allah tabaraka wa taala doro, Allar kuwwot boro, Allaye bodola lo. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Doriyar cíkari halal. Doriyar cíkar foribo. Te kessú doriyat, kessú zobinot héndilla óile ká. Hodún cíz hái fare insane, hodún cíz hái no fare. Hái no fare de cízor bútore Allah tabaraka wa taala sura yían Maidar cúrur mazé zikir gora zar. Hodún cíz hái no fare de bútore anyab wala, nab. Nab mani insanor dat. Muúntu foila duwa asé, inore hoó de sanaya. Dake dake dhoóñr dhoóñr duwa dake asé. Baade hoó de rubaiya, ek uddúgga, ek uddúgga. Baade munna munna, inore hoó de nab, anyab. Ar nab, zedún nab wala asé, hái no fare. Insanottu munna dat asé, insanore hái no fare. Bagottu munna dat asé, bagore hái no fare. Kuñirottu munna dat asé, kuñirore hái no fare. Kullu zi nab, intu hái no fariba. Héndilla hái no fare de cízor bout dhilla aibo, ar bout dhilla cízor zikir gora zar. Tóile kuñir hon hái fare né, ezzone hoó de doriyar beggún hái faille kuñir ká hái no faitto? Kuñir hái no fare. Tóile ar hodún hoó de biyaramolla bóle cíyalor gusso háile gaa sisiyani gom ói zagói. Tuáñra hoiyé honín? Hén hoó ekzonore hoóidde añí, ó bái, Allaye háram goijjé de cíz háram. Tóile cíyal hái no fare, endi hái no fare, elajolla hái no fare. Toóu cíyalor ettór gusto, eçiyar hoó de arek decóttu de feçáiye de, eçiyar 1200 tiañ diya foijjé. Ettór gusto. Sisiyani no zagói. Hoó de kiyólla? Hoó de cíyalla no di feçá, cíyalla ni di feçá, ede edalla. Ya cíyallar hoçé duwai dam boi. Hoó de ar moto hodún de feçó, cíyalla de feçáibolla. Añí hoóidde no di feçáiyo, cíyalla de feçáile iba buijjá cíyalla hoibo, hoccá cíyalla laibo moto. Tóile ó bái, einol, híte cíyal diye ze beseri di. Tóile ze cíz Allaye háram goijjé, e cíz háram. Cíyalor gusto, la, mana. Tóile almuhim, doriyar mazé ehón sussur mas asé, hút, bor mas, ambar. Sáhaba ókkole ekmot, Sif al-Bahar hoóde Rais, Yombo baade ekkán zaga asé Rais. Rais yián Madina tarikhiya. Yián Hozrot Abu Ubaida Amir ibn Jarrah or amir banai Rosul sallallahu alaihi wasallam fóuj uggwá de feçai. Tóile tará to háito nai de, besar nai de, de házur dana súñce de bana. Ileniyot zai foóñice goi ambor mas. Zibá niki bor mas, dor, sussur mas. Ek kultu maille ek kule zas, ek kultu maille ek kule zas. Sussur mas, insani mas íba, sussur mas íba asé nai hoói no fari. No fúniye, no dekíyo. Baaz maincé hoóde sussur mas mani eddók insán ar eddók mas. Sussur mas, insanul bahar hoóde sussur masore. Insanul bahar íba hoóde al-hut al-azraq. Zibá niki bor mas, kiyalor uottú de asé, faní bair gorer. Íbare hoóde hut. Zibáye niki Hozrot Yunus aláihis salamore gili loi. Íbare hoóde añár hotá mozin, wallahu alam, íba sussur mas. Eçe insán mas nái. Íba asé. Íbare hoóde insanul bahar. Kiyólla insanul bahar hoóde? Íba insánor ador goré de hétolla. Insánor faní zas ók, insánor ziyót ók, insánor musaada gorér. Mas ókkolor bútore musaada gorér. Mas ókkolor bútore, doriyar bútore íba, zeén niki zobinor uore insán, zongolor mazé bák, malik al-gaba, doriyar mazé íba malik, doriyar uore bacá. Hétolla hoóde íbare sussur mas. Almuhim, hoto zone filim ekkán banaiyé, walla, ettór mas íba hoçé faiyós, insánor dilla, ya Sheikh Bakkashin kaddabin. Ín loi hoto maincóre fool gorí félar, hoto zone hoto zai añára bahar Makkar mazé faiyí de, bahar Makkar mazé faile tuáñra háli ká faiyó. Endilla eggúa hotá asé ni? Tóile hoto zone hoto zonore duha di félar, sai félar duha ín. Lakin mas íba hoór mas no, hoór mas ottú cúttal ekkán nelai asé, manúic tanúic fari hái féla. Íba hoór masor hotá hoiddé no, hátta hoór mas hái fare né, hái fare kiyólla, hoór mas doriyar baáre niyóre táini faribó de mori zaibói. Lekin kuñir ká, beng ká, ide barmai, barmawi no, ide barmai, barmai zobinot ó soli fare, doriyat ó soli fare. E doriyat ó, zobinot ó, itar mosala ar dilla. Lekin zibá niki ehón añí hoiyum íba mosala kiyór? Bana fanir. Fanir mazé zedún tái fanir baáre mori zagói, hín beggún hái fare. Kiyólla? Allaye hoódde, أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Sayyara mani gari no, kafila ókkol. Kafila ókkol zargói, hátta mas mora faile loiyóre hái faribá. Tóile sussur mas, dóñr mas hái faribá, hoór mas hái faribá, wallahu alam. Kiyára? Motmoçai háiba, kiyára háiba, motmoçai, zuzugot zaiba, gorgorai, tui za cáliga, añí no zaiyum, tui no háire añáre di félais. Kiyára háiba, motmoçai hoói, maincóre zuzugot zaiba hoói, ítara mozagín háliga háli. Moza maincé no buzé, eri di félai. Hétolla ó bái enol, córiyotor baáre fotwa no de. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Eram finno de manúic íba cíkar gorí no faribá, sóol faiyó, goru faiyó, uñth faiyó, óren faiyó, eram asé, tuáñra cíkar haram. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taala re dhoraiyó, Allar iyór mazé za foribó hísab Allah. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Baitullah yián maincólla bóli kiyam, kiyam mani Allah ek zagat hoódde, ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Tiañ foicá kiyam. Kiyam mani tiañ táke. Keén hoóde, paisa pheko, tamasha dekho. Tiañ diyé niya. Za dibo do, رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب، رأيت الناس قد انفضوا إلى من عنده الفض. Cúna asé, hídiyo cúna. Kiyólla cúna asé de hétolla. Tóile ó báiyain ól, thiañye zeén niki maincóre lare, hoóde thiañttú nora boro ki Baitullah. Baitullaré taazim goríbou de mumin. Mumin no de báiye Baitullaré taazim no goríbou. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Allah tabaraka wa taala, gaibor malik Allah. جعل الله الكعبة البيت الحرام, yián tu bout hotá ól asé. Tóile añí aijja dur mazé tiya gorai. Allah toufik dile incállah. Ehón aijja bout ar lamba hoi félai manúic. Al muftarad añí bana 1 gónta hoi félai gola córif Allah buli ari. Lakin gola córif fuaye, eddilla mika zala. Yó zaile añára cék dekíyaré gola de gom ói zaigói eddilla mika. Kiyólla bála maincór kinare buli gola de bála ói zaigói. Fajaza Allah khér. Añára cék Said Nur agolódi fuañijja. Fuañijja mani 1 bosór fuañijja no hoiyó. Mocuru ammar Kuran foittam de alódi fuañijja. Yani zumala kiraa. Mocuru ammade, Allah yarham Cék Muhammad Saleh Bahari. Wallahi manúic íbar beci ehsani asé. Añára fura Borma walar uore, añárar uore beci ehsani asé. Manúic íbar zobanat Romzanor mazé hodún fuaindóre kúci óibolla thiañ foicá ól dito. Manúic íbaye Shah Al Mansuror mazé bilding ól bani diyaré mudarrisinore táibolla dil, fisé amot íba zaigói bade halot bodoli giyé de. Manúic íbar zobanar mazé tarabi foráibolla Mokkar mazé mosjide mosjide kiyólla íba thiañ dito de Allah. Manúic íbaye Borma walaré beci ador gorito. Añí hoi fari, añí íbar imam dekílam, ahéri bosórot, wallah, añí dekí de, 8 malayin sarf bana Mokkat goijjé de. 8 malayin Mokkar mazé íbaye sarf goijjé de. Mokkar mazé hóros goijjé mani aksar hom beggún añárar koumoré diyé de. Tóile Allah tabaraka wa taala manúic íbaré rahámot gorok, manúic íbar hobororé jonnotor bagiza banai dok. Wallahi, añárar uore beca beci ehsani ól asé. Ehsani ólor bútore ekkán zikir gorí, añára Cék Nasim fori sói diyan. Mocuru ammade zedún fuainde fori giyé, beggún ehón duniya agagura ke cúndor Kuran fori fare. Kiyólla? E mocuru ar ehsani fozilot yián. Dam hone goijjé, e manúic íbaye goijjé. Cék Muhammad Bahar rahmatullahi alaih. Allah tabaraka wa taala rahámot gorok. Allah tabaraka wa taala jonnot nosib gorok. Wallahi, añár zindigit añáre hás goríyaré e manúic íbar dóilla ehsani hono kiyé no gore maincór bútore. Manúic íbar ehsani añí zindigi bór foórai no fariyum. Tóile añár uore, añár koumor uore beca beci ehsani asé. Allah tabaraka wa taala jonnot nosib gorok. Allah tabaraka wa taala manúic íbaye hono guná hotá goijjé de óile maf gorí dok. Allah tabaraka wa taala suwab mazé ajor beci dok. Guná gín Allah tabaraka wa taala maf gorí dok. Aidda haftat Allah tabaraka wa taala toufik dile Mosjide Salman Al Farisi mazé, incállah, Allah toufik dile añára mazé loiyum. Incállah, niyot asé de uore kamil sura fúrai félaibolla. Manúic uggwá suk dhoóñr gorí félai. Fariba, hoi no fari, fari náki no fari. Hásan Isa aláihis salamor kissa yián beci muhim. Marra muhim, Allattú sufra magibo, Allah sufra dibo. Hoi no fari, fari náki no fari. No farile ar golim dil. Tóile añárálla ke dua goríyo, musolmanolla dua goríyo. Allah tabaraka wa taala biyaramma manúic ólor biyaramor mazé cefa dok, ajor dok, aramma manúic ólore cokti dok, mori giyé de maincór guná ól maf gorí dok, ziyada asé de manúic ólor toba kobul gorok. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore hedayoti manúic banok. Ó báiyain ól, hodún maincé hodún maincóre ikká sáriyo, icára gorí hoilé ói zaiboi. Hodún manúic añárar koumor manúic, añárálla kessú faida goríbo. Ó báiyain ól, Allaré ikká sai táko. Allah tabaraka wa taala dile hono kiyé mana gorí no faribo. Allah no der de óile hono kiyé bola duri di no faribo. Añára beggúne Allaré gom dahái, maincóre gom dahá no fore. Allaré gom dahái añára. Allaré zodi añára gom dahái de óile, Allah tabaraka wa taala añárar uore razi óile, Mokkattú añáráre hono kiyé neelai di no faribo. Mokka yiánor mazé ador gorí aiccí. Tóile aiccí añára, Mokkai zaré kobul goríbo, beta aibó, zaré neelai di félaibo, céttu hámaha zaga foribó. Ezzone hoódde, ezzonor duanor mazé ham goijjé, uggwá manúic Tonjidor duanot ham goijjé. 30 bosór ham goijjí, ehón añdá óigiyói. Suge no dekér ar, girósse hamottú neelai der. Tóile hoódde, "Ó bái, aijja añár uore zulúm no óibo né? Añí tuáñr duan yián torokki goijjí, 30 bosór man añí ham goijjí. Tóile tuáñr duan yián mochúr óigiyói. Añár fisali tuñí hodún tiañ faiyó, ehón añáre duñrai dór hamottú. Yián añár uore zulúm no óibo né? 30 bosór baade añí suge no dekír buliyaré." Tóile yián zulúm buzódde óile, Mokka Córifor modde aiccí, 30 bosór no, 60 bosór, 70 bosór táikki. Toóu Mokkaye tuáñre duñrai der. Kiyólla? Tuáñr baf maáte keénde ebadot goittó, hítarar zoriya tuñí de tái faijjó. Ehón tuñí añdá óigiyó goi, tuñí mosóit no dekór, Kuran no dekór, bálai no sinór. Tóile tuáñre zodi Mokka Córife neelai der de óile, yián Mokka Córifor uore duc táibo né, náki tuáñr duc tuáñr uore? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.